agaga na fai ai le faaiuga lena, i le ne i te i ua ma faamavae on a point of principle i le sese o le faaiuga ua fai, ona ma toe o lea ma toe omai i le palota laitiiti, ma toe sao mai ai. Manatua la, a ma toe sao, ma te mafai ona toe avea ma faipule totonu o le 3 masina. Ia, a o lona uiga o fofo'i mai ai i te i lava ua toe omai, o le ala lena e tatau ai ona faavavau le tatou faaiuga. A o le faalavelave, ua ma le faamavae, ae ave le mataupu i le Palemene. Ia sau loa le iuga, ua ua foi, lea la na toe faaee ai maua. A, ia, ua tolu ai na faiaina le, ua faatolu ai na faiaina le Fofoga Fetalai ma le Vaega Faaupufai o le FAST. O lea la e nofonofo lava ma mafaufau po o le a se isi mea o le a toe faatea ai maua. Tau ane loa i le taimi lea, ai o le leai o se o se o se taimi ku e mautinoa. Lea na ala ai ona fai le iuga lea, ae fai loa le taimi mautinoa o le 2 tausaga e faatasi ai ma le 6 masina lea, lona uiga e 2 ma le afa. Lea la na faatea ai loa lea o maua. O lea e faatali le iuga, ae toe fai ma le isi iuga. A, lona uiga la ua lua mea e tapu ai ona ma talanoa i le media. Lona lua, o le nonofo ma sui le taitai o le vaega lenei. A, ma fai ma le iuga e ave i ai le taavale. A, o se taumafaiga ina ia faatupu ai le malepe o le matou vaega. Lea la na i ai le faamasinoga lea na fai. O le mea la ua tupu, o le faamasinoga lea, e lua mea ia ua i ai. O le mea muamua, o le tagofia o le toe faateaga o maua i le 2 tausaga, ma le mea lona lua, o le tagofia o le Tulafono lea ua fai faapitoa, pasia faatopetope ia. E aunoa ma se taimi se i ave ai i o i le Komiti o Tulafono e iloilo lenei suiga ua matua maoae. Faatopetope ia i totonu o le Maota Fono ia le Tulafono e tapu ai le ma toe talanoa. Toe nofo ai latou ma tofi le pule a le taitai, se i faatupu ai le feitaga'i i totonu o le matua palapala o nei mea. Ia faapena foi ua le aumaia ia te au ma taavale. A o le a la le vaaiga mai a latou, e mau lava le maopoopo i le vaega lea. Ia lea la ua sau le iuga, ua lua mea, a lea ua sau atoa ai. O lona uiga, ua tolu, fa, lima. Ua lima mea ua toilalo ai le Fofoga Fetalai. A o lea foi ua toe agai i lea mea e toe talanoa, a o le tulaga sa matou naunau i ai, o lea ua agai i le 3 tausaga le nofoaiga. Se tuu ia ia mea e fai nei taaloga palapala faapenei, ae agai loa e fai lelei le atunuu, ua matua maoae le tau o le soifuaga lea ua i ai i le taimi lenei. Ma tatala mai loa le tai miliona i le tausaga, nai lo le faapea lava ona aumai o faamatalaga e olegia ai le tatou. A o lea ua aliali makilatila ia ia le uiga o le Minisita lea o Faatoaga, na mataga ai ma le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai, o le Fofoga Fetalai e tutoatasi. A o lona uiga lea ua aliali mai, ua pule ai ia ia Loau. Mafua ona ua muamua faasilasila mai e Laauli e apili, ma e na te le taliaina, a o ia e le o se taitai o le vaega. O Fiame le taitai. O le a la se tilotilo mai a le toatele o latou? Talofa e, talofa i sui fou. O le avanoa lelei lenei sa tatau ai ona felafoai ia le Palemene i le tulaga o mafaufauga faaalia le avatu aumai i le agaga faa-Samoa, sua atu sua mai, a maua ai e nai sui fou ia le malamalama. A ua amata sese i le tulaga o le faatupu o le feinoinoai i totonu o le Palemene, talu ai le latou ia e saofai mai totonu o le Kapeneta. O lea la, ia o le a toe alo foi le ogasami, ua uma ona alo. A o le taimi lenei, o le taimi e tatau ona agai tasi loa, fofo faafitauli ia e tulai mai. Ua leai ni suka, lea faatoa maua nei, e le iloa pe oo i lea vaiaso, ua toe leai foi ni suka. A o suka lea e maua mai i le Fiti. O lea la e tuitala atu i tatou tuaoi. E se vaai ua alu le fia masina o galala tagata i le fia inu ti. A o le a le mea ua faapea ai? Ua oti a tatou pisinisi. Ua oti a tatou pisinisi. E oo i mo mea o talo. Tau le maua ni talo. Ua oge le tatou atunuu. A pe a alofa ia. Se o age e fai lelei le Malo. Ae soia le agai mai ia matou e tau faia lenei galuega, o le aveese o matou. A. E o le a la le fuafua mai a le atunuu? O lea ua faasalalau e le Fofoga Fetalai. Ia, e le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua toe taitai ia Tuilaepa. Sa ou taitai lava e le i aveesea e le matou vaega. O le matou vaega, a lea ua saunoa manino le Fofoga Fetalai, lea ua tonu lana faaiuga. O lea ua toe taitai, o lea e taitai ia Tuilaepa ia ma le taavale. O le avatu i ai le taavale. O le a la sana faatatau i le mataga lea na faia i le matou sui vaitau? I le nofo ma le nonofo a latou ma momoli i ai le taavale. Na momoli momoli le i ai o le taavale i ai i o, e le i faaaogaina e le Sui Taitai. Na avatu lava tuu ia te e le i ano ai i ai le le a foi le Sui Taitai. E matamuli foi le Sui Taitai e faatino nei mea, e mataga. A o lea la ua faasalalau mai, a o lea la ua ave i ai le o le matua mataga o lena mea ua fai e le Fofoga Fetalai i le matou Sui Taitai. O ia nofonofo ma faamalosi le ave o le taavale i le Sui Taitai. O le mea tatau ona fai, tuu ai le taavale i le Sui Taitai, ae aumai se taavale a? Se taavale fou. E o le mea ua 2 tausaga o faala faasami le taavale i tai. Pe ana faapea e na te malamalama, fai sona ia taeao. O lea ua maoluma ana upu. Fai sona ia taeao. O ia lea na nofo toatasi i le Fofoga Fetalai ma fai le iuga e faataitai le Sui Taitai. I le tulaga o la taualoa ma le feavatai, lea la ua toe foi le Sui Taitai i lona tulaga, sa tatau ona tuu ai pea le taavale i o, ae aumai loa sau taavale fou. Po. Po o le tuu ai, po o le aumai o le taavale lea ia te au, ae ave se taavale fou e fealuai ai le matou sui o le taavale. Se o mea na o le teuga o le va. O le teuga o le va ma tau mai ai. E a foi e tele lana tofa la ia. Ma faaaoga loa tupe a le Palemene e faatino ai. Ia le mea lea pe fai ia Laauli, aumai au tupe e fai ai, ua ou mataga i luma o le Palemene ma le atunuu. O le a le tilotilo mai o le atunuu? O lou nofonofo ma ave le taavale i le Sui Taitai, a o toe nofo ma toe aveese mai. Tauga aloaia le Sui Taitai, aumai se taavale e fealuai foi le Sui Taitai ia matou. Aua a faaamata e latou, e fai foi e isi Vaega Faaupufai pe a avea ma Malo le o atu ave le taavale fou ma le Taitai ma le taavale fou ma le Sui Taitai. Aua e taua manatua o le Sui Taitai i le tulaga masani. A tupu loa se faalavelave i le Taitai, o le Sui Taitai e avea ma Taitai. O le tulaga la lena, ua tele lava mea faaletonu ia ua tulai mai. Ae ia te au lava ia, o lau lava tuualalo e tumau, malie le susuga i le Fofoga Fetalai, ua lava lea, ua lava lea. Taua foi le silasila mai o lou itumalo. A o le tulaga lea e i ai i lou feosofai solo faapea, e le lelei mo lou lumanai, lou lumanai faapolokiki, e le lelei. Ae o lau foi lena fautuaga i le Vaega Faaupufai, tatau ona fai se latou fono ma talanoa le mataupu lea. Ave se upu malosi ia Laauli. Afai e te le mafai ona aloaia Fiame o lona taitai, ma aloaia le Fofoga Fetalai, o a mea e fai i tua, aua le faalauiloa mai luma. A o le mea lea o le aioso, e faalauiloa mai i le atunuu. Lea sa ou faasalo atu ananafi, o le alii lea, o le Fofoga Fetalai, e usitai mai i mea uma ou te fai atu ai. Aua o le uiga lena o faasalalauga ia e fai. O le muamua faasalalau mai ae mulimuli ona faasalalau mai e le Fofoga Fetalai. Ia ua fai faafia i totonu o le Palemene. E fai mai e le Fofoga Fetalai se faasilasilaga, pei foi o le faasilasilaga lea na fai mai ia maua i le ma fautuaga, e tatau ona ave i tua le talosaga a le Sui Palemia e le talafeagai. A o le po na mailoa, faalauiloa mai faalauaitele e Laauli. O lau uiga la, i le tulaga o le va fealoaloai, ua tatau ia Laauli ona ave le faaaloalo i le Fofoga Fetalai. Ma e le tau fai atu e se tagata se mea e fai. Pau lava lana faamaualaloga e fai, faamavae ma lona tofi. Alu ane e fai i le Fofoga Fetalai, ia, ua tele lou sese, ma o le a faatino e le atunuu, ua ou faamavae mai lou tofi Minisita ma lou alu i tua ou te tautua mai ai i nofoa la i tua pei o isi foi sui usufono. Ia, o le tulaga lena, e muliga lava ona fai atu Fiame i ai, ae faaaoga lona ia mafaufau. O le tulaga foi lea sa